Biljana Savevska është nga fshati Janqishte, komuna Jegunovcës. Është 25 vjeqe dhe ka kryer fakultetin filologjik në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Flet 4 gjuhë, Shqip, Maqedonisht, Gjermanisht dhe Italisht, dhe meret me bujqësi dhe blektori në tokën pjellore të babait të saj në fshatin Janqisht, ku ka të mbjellurat të ndryshme dhe një fermë me 14 lopë. Thot se të rinjt nuk duhet të vrapojnë pas karikeve dhe se bujqësia mund të jetë një biznes fitimprurës. Që preporaqem naroqitu në mladit e lica, ku ishtu sitje se burat za foteli, a veruam dhe ka nema za sitje foteli, ne ka se fatat su rabote i da uspja ta kosakat, da postignat rezultat vë životët. Në vitin 2013, projekti USAID-it për zgjerimin e bizneseve të vogla ishte në gjendje të rrisë rendimentit e misrit të bujqësisë, pjesëmarrës në nismën të kultivojë më shumë misër për më shumë se 50%. Po princip minatata godina uspeafme da go zgolemime da možem slobodno kažem deka go duplirafme proizvodstvoto na pčinka vo Pološkiot region, kade što od nekoj prosek od 4 do 5 toni zrno po hektar uspeafme da proizvedeme i 15 toni zrno po hektar. Додека во делот за силажа од 30 до 35 тони кој што беше статистички во изминатите години успеавме да обезбедиме 80 тони силажа од хектар, што е од големо значење поготово за сточарите во Полошкиот регион, со кој што со ова храна како суровина за прехрана на добитокот успеаја во голем дел да ги задоволат потребите или да намалат, да елиминираат било каква набавка на дополнителна храна или пак да го зголемат стадото бидејќи веќе имаат обезбедено доволно храна да ги прехранат сите тие грла. Biljana thot se është e kënaqur që ka fituar këtë projekt dhe shpreson që të rrisë rendimentet dhe me këtë të mos humbë kohë në ujitje dhe punë të tjera, ku ky sistemi ujitjes ja ka lehtësuar dukshëm punën. Se na devam dhe ka ova që një bitot golema pumësh, bidej që i vë prashlit e godini siti një sejf me pëqinkë, no një bja ograniqeni uslovite për rëdi to ashtu работната сила, времето го купимо со наводнување, со ѓубрење. И сега со овој систем не е поолеснете работата многу. Ако сме вадели цело дено ночи од 24 часа, сега се вади цел хектар за 4 часа. Може и да се најде убри исто времено. Приходите мислим дека ќе бидат многу поголеми, бидејќи предходната година луѓе што работеле со овој систем ги зголемиле со два пати поголем принос. Сега прв пат и ние година оставаме систем за наводнување со помош на USAID. Kjo qasje për prodhimin e misrit po adaptohet nga shumë bujqi dhe kjo do të ndihmojë që bizneset e vogla bujqësore të bëhen më konkuruese, më profitabile dhe më të qëndrueshme. Po, sa është vlera e një sistemi të këtill për ujitje? Во принцип, целокупниот систем за првиот хектар заедно со контролната глава е инвестиција која што чини некаде до 150.000 денари или 2.500 евра, додека секој нареден хектар без контролни црева, само латералите и примарната мрежа во насадот чини некаде од 80 до 90.000 денари, зависно од самата парцела. Преку нашите калкулации, самата инвестиција се може да се врати назад доста брзо за една и пол сезона, или пак ако рачунаме дека на еден хектар добиваме скоро дупло производство, така да исплатливо е со оглед на тоа што временските барања на системов за наводнување капка по капка се минимални за разлика од другите видови на наводнување, каде што се бара правење на бразди, трапење на пченката, обезбедување на пумпи и регулирање на водата, низ канали, каде што земјоделецот мора да присуствува на самата нива подолго време. Тука со системов капка по капка се пали моторот или бидло кој извор на енергија кој што ќе ја црпи водата и тука завршува целата обврска на земјоделецот. Ky projekti USAID-it prezantoi ciklin e dytë të nismës të kultivojmë më shumë misër në rajonet e Pologut, ku këtë vit ka dhuruar 15 sisteme të ujitjes me pika për kultivimin e misrit. Dy nga këta sisteme u hapën nga drejtori misionit të USAID-it Maqedoni James Stein në fushën e misrit të Nasuf Gjeladinit në fshatin Cumçevisht të Gostivarit dhe në fushën e misrit të Biljana Savevska në fshatin Janqisht, komuna Jegunovcës.